Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan. Menteri Kesehatan Republik Indonesia menyatakan varian baru virus COVID-19 atau virus corona B117 mulai merambah ke Kalimantan Selatan sejak 6 Januari 2021 lalu. Namun Kepala Dinas Kesehatan Banjarmasin pun memastikan bila varian baru virus B117 belum masuk ke Banjarmasin walaupun sudah merambah di Kalimantan Selatan. Menteri Kesehatan RI Budi Gunadi Sadikin menyatakan varian baru virus COVID-19 atau virus corona B117 mulai merambah ke Kalimantan Selatan sejak 6 Januari 2021 lalu. Menanggapi adanya varian baru virus tersebut, Kepala Dinas Kesehatan Banjarmasin, Dr. Mahli Riyadi, SH, MH, wayah ditakuni Prima TV, tengah hari Selasa 9 Maret 2021, memastikan bila varian baru virus B117 belum masuk ke Banjarmasin, walaupun sudah merambah di Kalsel. Berdasarkan hasil analisa wan pengamatan, kadeda ditemukan strain baru di Banjarmasin. Juru bicara Satgas Penanganan COVID-19 Banjarmasin ini menegaskan, biasanya dilakukan berdasarkan hasil swab PCR, kemudian akan diperiksa oleh dokter patologi, baru bisa diketahui adanya strain baru tersebut. Namun harus melalui hasil pemeriksaan laboratorium melalui alat PCR. Jikapun nantinya ditemukan varian baru COVID-19, ujar Mahli Riyadi, dalam penanganannya kadeda nang berbeda dengan COVID-19. Untuk di Banjarmasin pada hasil analisa atau pengamatan kami di Banjarmasin. Jadi belum kita temukan strain baru tersebut. Kami menghimbau strain lama maupun strain baru sebenarnya prinsip dasarnya adalah pengendalian atau pencegahannya itu dengan protokol kesehatan. Ya, tidak ada perbedaan penanganan. Tidak ada perbedaan strategi dalam penyembuhan maupun pengendaliannya untuk strain baru. Sama, taat dengan protokol kesehatan. Poinnya seperti itu. Menurut habar, Satgas COVID-19 menemukan varian baru virus COVID-19 ini mulai Januari lalu, di mana terdeteksi dari empat penambahan kasus nang tersebar di empat provinsi, yaitu Sumatera Selatan, Sumatera Utara, Kalimantan Timur, wan Kalimantan Selatan. Empat pasien nang terpapar mutasi virus corona B117 sempat mengalami gejala ringan wan sedang. Meski sempat dirujuk ke rumah sakit, namun kondisi empat pasien COVID-19 tersebut kada memburuk wan sudah dinyatakan sembuh.